vakamama ni Siga Savo ni Qaravi Tavi ena siga levu vinaka edaidai. Kua ni gole na siga levu vinaka edaidai me muai vou vata kei Sprint ena siga levu nikua. Kalougata ra gole tale tiko ga mai na noda vulagi ni siga nikua, ra na qai vakamacalataki ira ga ena siga levu vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Maria. Vinaka. Ni vakamacalataki kemuni mada, na yacamuni, na vanua ni cavutu mai kina. Vinaka. Na yacaqu o Lio Fuata. Vinaka. Au gone ni Vanua Levu, Macuata, Korotubu. Sa dina. Vasu i Rotuma, Koya. Pepsi, vata kei Ututu, Kalavaka. O. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. Nomuni matasere. Ni talanoataka mada, ni a sa tekivu qiriqiri mai na dua na gauna, se ni sa tekivu lagasere mai na dua na gauna, ni talanoataka mada. Vinaka, neitou matasere se tekivu mai na gauna ni tou se ka lailai. Me yacova sara tiko mai na gauna keitou sa dau mai family meeting tiko kina. Koya. Dau caka tiko na bose vakamatavuvale. Neitou matavuvale, e matavuvale qiriqiri, matavuvale mamarau. Sa dina. Io, ke iko sa bau lako dua na soqo ni Rotuma, iko na raica e levu na matavuvale era dau gone ni, vakabibi gone ni soqo, era dau, era tamata mamarau. Dina sara. Io, e tekivu mai vaya, me yacova sara na gauna keitou sa bucini kina me keitou sa veitalanoa me keitou sa foundata ga dua na band. Qori. Me keitou sa vaka me keitou entertain ena soqo vaRotuma. Vinaka vakalevu sara. Kena ibalebale qo sa qai matai ni nomudou katokatoni. Io, sa qai matai sara ga ni tou katokatoni. Ia, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. E yacadratou tiko na Sons of UK. Vakamacalataka mada na kena vakatokayacataki na nomudou matasere. Vinaka vakalevu. Au kila e dau levu na tamata dau sini tara rawa na yaca ni neitou band, baleta ni tiko ena dua na UK. Io. Sa nanuma sara ga qo, Bolatagane qo. Qori, Prince Charles. Se yaga i cala. Okay, na UK, mai Noatau i Rotuma. Na rau na oti ruru ni koro i Noatau. Rau qai, e lailai kina na vale. Io. Na U, ko vakatokai tiko na UK, na U e Utuutu, na Kalavaka, ko na K. Qai biu vata o rau qo me rau dua ga na koro. Se vaka me dua ga na tikina. Io. Sa dina. O, keitou kece qo na mataband, na lewe ni band qo. Keitou cavutu mai na koro rua qo. Cavutu mai na koro rua, Utuutu, Kalavaka. O, sa dina. Kemudou lewe vica taucoko? Keitou lewe walu. Lewe walu. O cei so na yacamudou? Okay, ko lead vocals tiko vei keitou o Pene Samuela. Ko e dua lagasere vei iratou na Eastern Brothers i liu. Koya. Sa qai tiko neitou backup vocals o Lin Samo. Sa qai o yau, Lio Fuata, au qiri dramu. Sa qai tiko Iene, koya guitarist, backup vocals. Sa qai tiko neitou band leader, koya Iliasa Rigamoto, koya guitarist, backup vocals. Sa qai tiko Adam Ravoi, koya neitou ukulele. Philip Tigarea, keitou sa dau raici koya vakalevu tale ga ena buturara ni lagasere, ko dau qiriqiri vei iratou na Sweet Sensation. Vata kei iratou Johnny Bola, vica na band lelevu oqo ratou qo. Ko neitou bass guitarist, vata kei Matusela Jaire, neitou keyboard, vata kei na backup vocals. Sa dina. Ia, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka nikua, na kena ivakamacala. Ko ni guilecava na nomu vinaka tiko na UK. Au qai, o mada ga na gauna sa mai tukuna kina o keirau veitalanoa, bera ni da veitalanoa qo, sa nanuma sa tu, isa, o ratou beka qo, o ratou rai British Army. Io. Ia, e kena ivakamacala ya, e? Io. Ko na rua ga na koro lalai ya. Rua na koro lalai ya. Mai Rotuma. Io. O ratou na kena isoso vou se o ratou na cavutu mai kina ena siga vinaka edaidai. Ka mai dua toka kina na nodratou matasere ena siga vinaka nikua. Vica taucoko na sere ena nomudou katokatoni qo? Keitou sa qai katona rawa ga e tolu na sere. Tolu, dua na kena toka qo, e? Tolu. Sa tu qori vei na YouTube, Instagram, TikTok, vata kei na Facebook. Sa dina. E tiko tale tiko e tolu. Se vo me katoni me se bera ni release taki dua neitou album na yabaki qo. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai. Au kila ni levu tale ga na gauna dau ciqomi rawa sara tale tiko ga na kerekere mai na nomudou yanuyanu mai Rotuma. Vakabula tale mada ga vei iratou mai Rotuma, rawa ni vakabula ga vaka Rotuma ena siga vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale ga vei ira. Noa Hanisi, Fox ya, au sa ni gata tu toka ni Noa Onimate Rotuma. Ei, Noa ya. Vinaka vakalevu, ia vei kemuni na dau vota tiko mai. Ka gona va, via vakanuinui vinaka tale ga vei na so ra dau taleitaka vakamuria na nomudou matasere ena vuku ni sere daru sa vakarau vakatagitaka. Vinaka, na sere ga vakarau play, sa vakarau vakatagitaka qo na yacana tiko na Mafanua, ko na neitou matai ni sere. Vola dua ga neitou uncle, na neitou matabeni qo e rui tiko na uncle. Oi. Io, o Pene Samuela, vata kei Iane Samuela, rau veitacini. O rau rua qo dau qiri vei ratou na Eastern Brothers i liu. Sa dina. Sere qo vola o Iane Samuela, na gauna se tu mai kina i Rotuma na gauna ni COVID. Sa dina. Talanoataka mada na sere qo, me rawa ni keimami na kila na kena ibalebale na gauna na vakatagitaki kina. Oi. Na sere qo au kila e bete ni sere tu vaRotuma. Ia. Kemudou na sega ni understand taka se na sere qo e talanoataka noqu uncle qo na rairai vinaka ni vanua o Noatou. Vata kei na yanuyanu o Rotuma. Oi. Io. Na vakalevu sara vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna vakatokai tiko na nodaru dau mai talanoataka na daunivucu se na italanoa ni daunivucu me baleta na nodra sere era kauta mai, na kena vakatokayacataki na nodra matasere kei na nodra katokatoni. Keitou na veisureti tiko kina, na qai namaka tiko e vica tale na nodratou sere. Ena rawa ni na rogoci tiko na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Au vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na wekaqu dau sema toka mai Rotuma ena siga vinaka nikua. Yaca ni nodratou matasere Mafanua, ratou na matailawalawa na Sons of UK, turaga kei na marama. Dau vota tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vei kemuni tale ga na wekada o ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, ni sa bula vinaka. Ia sa dina totoka vakaoti na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM, Mafanua, mai vei iratou na Sons of UK. Rogoci rawa tiko vei keda na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga levu vinaka edaidai. Kena ibalebale keimami sa na rawa ni na namaka tale tiko na rua tale na kena oya me na mai keitou na sala ni kakaburaki ena Viti FM, e? Io. Na vakalevu sara. Ni vakacegu vinaka. Naka. Kalougata, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na sema tiko mai na Viti FM.